Joo, rahva, siin on meie kuu baas, mis on väga äge. Vasakul on Mars baas ja paremal on Maa baas ja Maa baasis on väga hea, sest siin on meie koht ja Astro on Craft. Ja Astro on Crafti tuba on seal ja mina olen algi nii. Ja see on mingi väike egli iitš. Nii siin juhtub, ma ei tea miks. See on PKTEPM viis tuuleb see. Ja meil on ka mingi osa, ma ei tea miis suune osa. Ma ootan ja see on muuna. Sest muuna on ju hea ja minu lägab. Mul lägab. See on äge. Nii, jõudsime nüüd kohale. Seal on so on Crafti tuuba. Ja Krook Arenid on siin. Ja seal on Industrial Craft ja arvuti ja ägedad asjad. Arvuti muide on seal all koos reaktoriga ja seal all on reaktori auk ka. Sest siin on väga äge näide meie baasist. Seal üleval on näha alfa baasi ja siin on arvuti terminal, koorid on seal üleval, mis näitab vaate aknasse ja siin on R, H, M, V, T, mis saab lahti teha. Ja kõike seda näete, kui vaatate. PKTEPM. Tšau! Jau, raba, see tulemus PKTEPM-i, kus mina olen tuhjal. Kus oled? Okei, hoota, Tomas. Las mina räägin veits. Mina olen kuu peal kinni, kui te vaatasite eelmist episoodi. Jah. Siis te teate seda. Nii, mul on baas ehitatud. Mul on hapnik ehitatud, täiesti legit elekter saab. Ja siis mul on ka samuti kuu jumala altar olemas. Eks mul on kõik tähtis olemas. Homma. Puud, saplingud täpsemalt. Ja kõik on hea. Probleem on see, et mu jetpack on otsas. Ugo, kuule, miks on nii, et kui ma õue lähed, siis ükskõik millises suunas ma vaatan, et on maa peal või puu otsas on mingi meteoriit maandunud. Jah, see on see, ma ütlesin, et meteor shower oli... Ja ma leidsin ureenium ühe puu otsast. Ma tean täpselt. Lihtsalt meteor shower oli ja siis mingid mustad asjad tulid maa peale. Miks meil zombi Big Man kanade pennis on? Ta arvab, et ta on kana, ta on sassi läinud. Ta on kana olla. Kui see ühte kana ründab, siis ta tuleb kallale. Kui see teda ründab, siis kõik kanad tulevad selle kallale. Okei, jää, one shotid ära. See on äge, et alati kui ma midagi ütlen, siis Ugo hakkab naerma. Jõp, täpselt. Jõp, nii ongi. Tomas, kas sa enda arvutid juba saad valmis või? Mine alla, sa näed seda täpselt, kui palju mul neid toed seal on. Null. Oh, ma saan sheere teha ju. Ma just craftisin midagi. 62, aga kui teada tahad, mul on vaja 102 täkki. 33. Aga mida sul vaja on selle jaoks? Kas sa tahad ainult ühte 16 megabaiti seda teha või? Jah. Okei. Ja on ühe 16 megabaili jaoks. Ma ei saa aru, kuidas see Minecrafti loogika niimoodi töötab, et... No okei, jah, see on Minecraft, mitte päris elu, aga jah, minu arust küll ei saa niimoodi teha, et võtab päris asjad, et teed bittideks. Tomas, ma leidsin... Oota, kuidas see asi töötab? Kas mingi teatud itemid on rohkem võtad ruumi või kuidagi või? Ei, kõik itemid on minu teda saa palju ruumi. Mingi üks bit võtab üks item või? See lihtsalt nagu... Ma ei tea. Itemenisi bitideks saaks teoorias muuta.
aga see on umbes viivisi, et siis ei oleks mingi kogus, et sul oleks lõputult seda ja lihtsalt oleks vaja piisab palju energia. Tomas, ütle, mis sul vaja on, et sa saaksid selle ruutem valmis, sest see praegune sorting system on mingi hull peinind ja aas. Ja samuti on probleem selles, et te peate mul siit ära päästma. Mis vajab masseratorist ja netherquartsi. Mingi netherquart tasti paneb põrne sisse. Ning silikoni paneb siia crafting stationisse. Ning saadud asjad paneb põrne teise põrne sisse, mis on näiteks siin. Ning need asjad siia crafting stationisse. Ja need saadud asjad paneb siis lõpuks sinna chesti. Liiga keeruline. Too long didn't read. Et Tomas. Kas päästaksite mu ära? Please save me. Ja ma vaatasin seda, et meil on ikkagi vaja linkbuke. Sellepärast, et ma vaatasin, et siis sa... Et sa paned alati... Jälle üks zombi Bigman glitchib siin. Ja ei, ta teleportib läbi põranda. Ma näen, et alla, aga ta on tegelikult üleval. Ja ma vaatasin seda, et tõenäosus, et sa ei crashi, kui sa... kuule lähed, on mingi 5%. Aga tõenäoliselt, et ma ei crashi, kui ma kuul tagasi tulen, on ka päris väike. Ja asja on selles, et mina panin ka crashi, kui ma esimene kord läksin, aga siis oli niimoodi... Või kui ma teine kord nüüd ei crashi? Ei, sa vist paned küll... Ma ei tea, see on midagi World Generation bug lihtsalt, et ta paneb crashi. Ja aga me hakka rakette raiskama selle peale, sest siis iga kord, kui keegi läheb ja esimest korda sinna, siis ta paneb crashi. Ja sellepärast see tähendab iga kord, kui keegi läheb sinna, raiskab tühe raketi. Kui iga kord keegi esimest korda. Raketi on kerge teha, lihtsalt veits tinni, veits kompress tinni, veits kompress tiini. Aga sa pead pool tundi ootama enne, kui see kompressor kavatseb. Aga see crashi seda. Ei ahka, et ta töötab nii aega. Tee siis rohkem kompressoreid. Ma ei saa kompressoreidki kasutada, ma just panin crashi selle pärast. Ma pean jälle ühed data failid ära kustutama, mis me teeme crashi. Lihtsalt cheatige sisse mingi cargo rakett. Ja cheatige sisse kõik materjalid, aga vähemalt craftige NASA workbenchis. Me räägime sisse cheatimise siis, kui me ei rekordi. Jah, ma ei tee seda ju kunagi. Okei. Lol. Mäletad siis, kui ma ütlesin, et ma viskasin patareid sellesse mingi kuu oili. See on tegelikult mingi kuu sitt. Et siis, kui sa sinna sisse lähed... Ma läksin sisse ja siis ma sain 10 sekundiks nausea, weakness ja wither. Good for you. Täpselt. Ma viskan sinna ühe muna sisse, vaatan, võibolla sünni mingi mutant kana. Eip, jah, boil teegidest ei tule enam kanu. Tõesti, ma olen siin mingi kaks nädalat söönud ainult boiled egg. Mulle veidu ka boiled egg. Nii, mina igatahes hüppan ringi ja hüppa ja mainin meteoriite. Mul just tuli mõte. Ma saan nendest... Oi, kurat, meteor pani mu põlema. Ma puutasin seda. Nii, catch me. Nii, ma sain raw meteoric ironit. Ma ei tea, mida see... Ai, kurat, sa pain mu jälle põlema. Lol. Aksel veedib lolleda. Jaa, nii, sina ära pane mind põlema. Ma tapan sa ära... Kui te Aksel aina ära, mis on see asja, mis on kõige kiiremini otsa meil? Mida? Mis on see asja, mis... Ma leidsin teist värvi kuus sitta. Aga meil on kolm asja, mida meil ei ole piisab palju nendest diamond chestis. Need on redstone, sõltustone. Redstone me saame ju leida, mis seda siis? Aksel, ma leidsin teist värvi kuu sita. See on pruun. See andis ma hunger, slowness ja poison. No. No shit. Sita peab proovima ju. See on nimelik. Okei, see on veel kuu sita. See on üks meteor. Aksel Beo, join the game.
Niimoodi. Kas te olete vanilla texture packiga mõlemad praegu? Mina olen. Jaa. Ja shaderitega. Shaderite Tave. Jaa. Jaa. Ah, mul on suartet vänter ja minu arvut ei saa, minu arvut ei saaks hakkama. Minu Fallen ka. Meteor. Ah. A fallen warrior nagu. Short through the skies and fell on the moon. Ah, küll ma teen kukule raketi siis. Jaa. Kui on siis launchpadi vaja ja fuel loaderit ja fueli. Jaa. Oh my god. Ja siis sul on vaja midagi, et powerida fuel loader. Ai, powerida mul on olemas. Mul on olemas patareid. Okse, mul ei ole powerit vaja. Mul on olemas legit patareid ja praegu on päev ka. Eks siis nad laevad. Jaa, totali legit 100%. Mul üks patarei, mis on legit, laeb hetkel. Üks patarei, mis on legit ja teised ei ole, on ju. Jah, teised on infinity. Ei, legit selles suhtes, et ta oli patareid tühjaks saada, siis ta oli full solar flare ja muutis legit oli patareid. Jah. Aga see, et see solar flare teda ära ei tapnud, see on see osa, mis ei ole legit. Lol. Kui ta siis selles, et see on see üks patarei, mida ma ei viskanud solgi auku. Ja see laeb hetkel. Ja see on täis! Väga hea! Kaks päeva laadimist on patareil väga hea. Nii, ja siin ma saan seda... Me kunagi ise BM-i asju ka teeme, et hullud need raketid ja need. Ma ei tea, et tegema, kui see tahad, aga mina heitan eike laevati. Okei. Ja siis, kui ma tagasi maale jõuan, siis ma teen vist ICBM. Ma ei oska enam midagi nagu craft, midagi suvalist nagu teha ja noh, okei, ma teen ICBM-i siis. ICBM-kate Minecraft. Okei, ma teen cargo roketi. Oh, siin ma otsin hetkel skeletine ausalt öelda, selleks, et ma saaks bone meal. Cargo requires launch controller. Launch controller jaoks peame Marsile minema. Teate või? No, cheatige sisse. Launch controller... Jaa, ma just leisin selle just maa alt, on ju. Ulgo on minion. Jaa, me leidsime mingi bugi World Generation oli, me leidsime seda asja, mida meil Marsit vajab. Jaa, Bedrocki asemel on see. Kõik see Bedrocki asemel kõik. Ai, Bedrock, ei, seda küll ei ole. Nii. Tomas, sa käisid ju Bedrockis ükskord ja rekordisid, et that won't work. Oota, ei kurad, miks ma seda ütlen? Nad kuulevad ju. Ma ei ole midagi. Ja ma lägan hullult. Destination frequency on ainu, et kuu ta läheb ja kuu on miinus üks või? Jah. Miks kuu miinus üks on? Oota, kas te saatate mulle raketti või? Ah, siin ma lähen sellesse kohta, kus minu... Oot, ei! Minul on vaja ju seda... Launch van, fully fueled, ei. Ei, oota, mul on vaja ühte receiverit. Mul on vaja ühte teist asja, vaata. Oota, ja... kas on miinus üks see kuu või? I am not vaja! Mine ise kuugi suku, kui sa tahad ära. Oota, ma räägin, ma tean seda. Et mul on vaja mingid... Frequency, mingit asja ma pean ise, mul on endal siin vaja. Oota, ma ütlen kohe ID. Terraformer. Where is it, noh? Ma ükskord tegin seda, sa pead mingi kuu peal panema selle frequency asja käima. Et miinus üks ei ole hetkel mitte kui midagi, seda ei ole olemas. Creeper... Ma panen launch, mii huvita, mis siis juhtub, kui see ütleb, et no such. Mis siis, kui ma üks panen, üks on vist see nether. Mis sul vaja oligi? Oota, ma otsin veel seda... Mis sul... Galactic Craft... Kus see on? Oota, vaata, paneme frequency. Frequency...
nii. Ei, paneme launch. Launch. Spammer launcher. Launch controller. Oota, anna mulle üks launch controller korraks. Ma viskan selle kohe ära, aga ma vaatan seda korraks. Selle idee on... 3, 3, 9, 5, 8. Pool on 8. Ja. 3, 3, 9, 5, jah. Pool on 8. Tule meid koolonitega numbrid millegi pärast. Ma panen lihtsalt 3, 3, 9, 5 siis. Toh, 3, 3, 9, 5. Mida ruumiti Jörg Ioniga teha saab? Oh, ma saan teha throwable meteor chunk. Nüüd sa said terraformerid, need ei ole need asjad ju. Ja ma viskan terraformerid ära. Oha. Ja nende, sa saad mingi all snowy biomi teha. Ja, on nüüd. Need on 3, 3, 9, 5. Panen 3, 3, 9, 5, 3, 8. Ah jah, sa ei töötanud. Pane... What? 8. Kas sa ei saa lihtsalt on... Ah, pane slash 8. Ütleb, et ei ole valid number. Mida? Pane slash 8. Forward slash 8. Ehk siis shift 7. Ma ei saanud mitte midagi. Ma ei ole veel saanud. Ah. Just slashiga ei tööta, äkki on... Punkt. Ampersandi on vaja ikka. Mida? Ampersandi. Lihtsalt... Ampersand. Anna mulle kõik ja ma võtan selle ise kätte endale. Ja siis ma... Ampersand on ikka. Võtta. Sniper clan. Game mode. Tähendab jaa. Game mode C, redstone portal, võta! Okei, okay, mis selle asja nimi oligi? Launch controller. Launch controller. Ah, jah, okei, okay, ma saan aru, ma saan aru. Nii, võta mult ära. Võta mult ära, creative. Nii, niimoodi... paneme frequency 32 ja sinu destination frequency peab ka 32 olema. Nii. 32. 32. Mhm. Oota, minu frequency peab olema 1. Ei, 32. Ei, oota, aga destination ole... frequency on 32. Oota, mul ei ole elektrit selle jaoks. Oota, ma panen siia elektri sisse. Ei, pane infinite battery. Ja ma panengi. Võtame ma panen 32, siis ta ei tööta. Ta ütleb invalid frequency, aga me oleme praegu ühes overflow. Oota. Ei, aga null võib ka olla. Ei, nüüd pane 32. Frequency. Aa. Invalid frequency. Aa, no paneme siis 1. 1. Aga null võib ka olla. 0. Ma panen 0 siis. No, null võib olla noopis nether, ma ei tea ju. No, pane sina destination 0. Destination peab olema 32, minu frequency peab olema 1, okei, okay, ma panen neid neibu. Nii, vaatame üles. Ma pean päev ootama, sellepärast, et nüüd fuel loader muidu ei tööta. Ma saad sulle pane sinna üks battery tee. Mida sul vaja on, ma küsin juba, ma ei tea, mitmedat korda. Minul või? Minul, raketti ja launchpadi, fuel loaderit ja muid asju. Kõike seda, et ma saaksin oma raketti õhku lasta ja teile tulla. Oota, kui te teete ühte raketti, cargo raketti, ma tahan vaadata, kui see õhku läheb. No ta kohe varsti läheb. Ta läheb siis, kui päike välja tuleb selle, kohe sellepärast, et jah, ma valin launch when ready. Fueled. Okei, okay, nii. Loodame, et see tuleb õigesse kohta. Ja nüüd sa pead võigi pool kuud läbi otsima. Ja. Eks siis mina otsin kohta kohta läbi. Ma otsin seda kohta läbi, kus mina hetkel olen, sest siia on minu launch controller. Ja ma samuti otsin selle koha läbi. Oota, ma
võtan siit selle fuel eest. On, fuel loader on, cable'id on, launchpad on, rocket on, solar panel on. Mul on juba. No vahet pole, saada kõik need asjad. Mida sul veel vaja on? Mitte midagi veel. Oota. Ja mitte midagi veel. Fuel loader on, fuel bucket on. On vä? Bucket of fuel. Jaa. Mida veel? Mitte veel midagi vist. Vist. Mis see parachest on? Parachest on üks chest, mida ma saa, mida, mis on siis, kui sina kukud alla. Overworldi peale. Nii. Ja, okei, okay, noh, saada. Ma ei see saa saata, sellepärast meil on öö siin. Toomas, kas sa tahad, et ma paneksin päeva või? Ja siis ja. Põhimõtteliselt hakkab siis fuelima, kui on päev, okei. Okay. Jah, see time to noon, siis hakkad need solar panelid tööle, siis on fuel loader fueli. Nii. Ja ta hakkab loadima siis. Ja nii, see hakkab üles powerima. Nagu nii nüüd see läheb kuhugi mingi endi. Ja okei, okay, 5% full, 6%, 7%. Ma olen, loodan, et sa oled õnnelik. Nüüd Toomas vahib seda, ainu. Võtle, kui sa surma saad niimoodi, et sa lihtsalt teisalt selle liiga lähed. Ausalt öödes, ma lähen, ma praegu, ma just selle pärast, ma just lähen oma, lähen kaugele sellest launch controllerist. Nüüd see, okay, nüüd see maandab täpselt. Ma loodan, et see ei lähe minu sildi pihta. Minu save me sildi pihta. Launch van fully fueled, okei, okay, see on elektrit täis, see loadib praegu, sellel ei ole küllalt palju elektrit. Selle pärast need solar panelid generate'i küllalt kiiresti, 36%. Operation second lightning algab. Mõtle, kui see sind ära tabab sellega, et see sulle peale. Ma arvan, et see maandub minu shiny otsa, aga probleem on see, et minu jetpack on otsas. Ma ei saa oma shiny otsa lennata. See peab ma jetpackiga sisse tüütima võibolla. Oota, see, miks ta fuelit praegu ei loadi, on see, et ma ootan, kui energy üles läheb, siis ta laeb natuke kiiremini. Okei. Okay. Miks sa okei, okay, suva. Batterid laevad liiga palju. 70% fuelit. Okei, okay. Jah, varsti on. Oota, waiting, okay, waiting for ignition. 80 sekundit. 80%. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okei, okay, vaata ja kuidas. Nüüd peaks tulema ignition. Ma olen enne launch frequency not set. Oota, kõrd, keegi helistab mulle, oota. Oota, destination frequency, mis peidi olema? 0. Aa. 0. Jah, NULL. Okei, oota, korras, mul ei. Wiggle. Toomas. Jah? Seti sina, panen destination frequency 0. See on juba. Ja siis... Oiga. See frequency peab olema. Null. Ei, sinul ei pea mingit frequencyt olema. Sa võid oma frequency panna 1. Paneme selle 1. Niimoodi. I really, really, really hope this works. Oota, nüüd jäi ju see Axli ringtone selle kaamera peal, on ju? Okei. Wiggle. Ah, ma tahan juba maa peale tagasi, ma ei taha nii kõrgele hüpata, see on nii annoying nagu. I want gravity back. Ohi! Ah, ma sammun kõik, ma proovin ühe bloki täis sammuda. What do you mean, frequency not set? What do you mean? Awigal. Tan.
Vaata, ma ütlen disable. Okei, ma olen tagasi. Kas nii ka ei töötaks, ma paneksin lihtsalt launch? Või ta kuuks suvalis? Frequency on üks, destination frequency on null. Uku. Mida? Mis need asjad olid sellel launch controlleril kuu peal? Frequency 0, destination frequency 1 on minul. Sinu peab vastu pidi olema. Ta ütleb praegu, et active. Frequency 0, destination frequency. No. What? Oota, nüüd hakkas... Nüüd on öö juba. On. Pane päev. Nüüd power kaob ära juba. Pane päev. Oh. Nüüd ma pean uuesti ootama, okei, nüüd toon. Mis saab võtta üks infinite battery 14227? Ei ole vaja. Iga kord, kui ma panen launch when fully loaded ja ma lähen uuesti sisse, siis ta kaob ära. Aga mis siis kui ma panen disable ja enable? Ma poovisin seda. Google, võta panna Google how to use. Kas launch controller on ühendatud selle kõikide nende asjadega või? Ja sellel on power ja see on selle kõrval launch platformi. Launch platformi ja oota, kas teil ei ole vaja mingit, oota vaatame launch. Kas teil ei ole vaja, midagi ei ole vaja. Äkki ma lähen lihtsalt ise kuule tavalise raketiga ja siis ma... Ja siis ma võtan sulle asjad kaasa ja siis võtan veel ühe raketiga. Ei, ma peaksin siis kaks raketi. Ei, ma võtan ainult ühe linking booki kaasa ja siis on kõik korras. Siis me saame ei, ma tahan rakettidega tagasi tulla. Aga ainult ühe korra ja järgmine kord tuleb linking book. Ja aga panu järgmine... siis see... Oota, ma saadan sulle need linkimise asjad ka siis, et sa saaksid linkida. No jah, ma linkin ära, aga ma tulen, aga ma lendan ikka oota, Toomas, mis selle raamatu nimi oli mingi? Unlinked linkbook. Okei, okay, ja bookstand ka siis. Võiks olla. Ei, bookstand ja siis teil on, siis teie peate ka endal ühe linkbookis andma. Ja siis selle te peate linkima baasi. Saab olema Upul siis 1 ju. Bookstand ja unlinked linkbook. Upo frequency peab olema 0 ja destination frequency 1 ja mis on vaja. Mul ongi niimoodi. Aa. Mul ongi... Mul on ka invalid frequency. Just tuli. Null. Kui mina panen frequency 0 ja destination frequency 1, siis ta ütleb, et frequency ei sobi, sest 1 on overall. Ei, see peab teist pidi olema. Frequency peab olema... Jah, ma tean. Aga... Destination peab olema 0. See ei tööta niimoodi. Ma panin frequency 1 ja destination frequency. Oota, siis mina vahetan ära. Frequency 1, destination frequency 0. Enabled. Ja nüüd mul tuli, kas sa üldse poweri siit seda asja või? Jah, mul on infinite battery siin sees. Okei, panin 0 ja 1. Active. Mul näitab ka active. Kas teie rocket liigub? Fully loaded. Ei. Waiting for ignition, aga nüüd ta ei ütle. Okei, okay, vaid pole, ma ajutan lihtsalt raketi peal launch, vaata mis juhtub. Okay, frequency not set juhtub. Pane mingi enter. Raketi peal. See ei tee. Pane enter launch controlleri peal. Ja siis pane seal. Kas sa oled kunagi Minecraftis enterit kasutanud? Minecraft ei ole mingi COD, no. Okei, okay, mina tegin enda throwable meter chunkid ja ma viskan neid suvalised ringi. You can't tell me what to do. Ma tulen nüüd koju ja ma viskan teid throwable meter chunkidega. Ma lähen tushi alla ja ma blokeesin... Tushi peale või? Sa lähed tushi peale. Googlist, oota, kas keegi vaatab, et sa Googlist, kuidas sa töötab? Ma vaatasin ja seal oli öeldud, et meil peab olema näiteks 0-1 ja Uku peab olema 1-0. Nii, mul on 1-0. Awigal. Frequency, ei, how to use launch controller.
Three noobs playing Galactic Craft. How to use launch controllers in Galactic Craft. Minecraft Galactic Craft launch controllers tutorial YouTube. Okei, vaatame. Ei, mina tegin ühe treppi oma selle saini otsa. Launch. Ja ma olen siin saini otsas. Nii, ma olen oma e-tähe otsas, nii. Rakett tule alla nüüd. Palun tule alla nüüd. Mida? Mis juhtes? Ma libisesin. Sorry. Thomas fell from a high place. Look, that's what you do when you accidentally slip off a cliff. No, you use your jetpack and your long fall boots to not die. Okay, ma võtan oma jetpacki. Yeah. A wiggle. Pane launch when instantly. Vaata, mis juhtub. Launch when instantly. That grammar. No, jaa, siin on niimoodi. On vähe. Launch when. Ja siis launch when cargo is unloaded, cargo is full fuel loaded instantly, 10 seconds, 30 seconds, 1 minute, red zone signal. Siis on loogiline. When fully loaded, launch. Fully loaded. Kas sul on power loaded ja pandud 0 ja 1 ja sul on vastupidi, frequency on sul 1 ja destination frequency 0. Jah. Launch! What do you mean frequency? Not... Mina ei saa launch vajutada. Launch when instantly. Äkki sul päeval oleks launch pad seal kõrval. Minul? Jah. Teid ei peaks olema või? Veini. Ei, raketid saavad ilma launchpadita kavandada. Launchpad on launchpad, mitte landpad. Jaa, aga äkki see töötab umbes midagi selle taolis. Mis tähendab seda, et aksesas poni ugule sissus launchpad. 9 launchpadi. No, muidugi sul on launchpadi vaja, no. Ma arvasin, sul oli need juba. Kust ma selle pidi saama? Ma arvasin, sa mõtled, et kuidas sa tagasi tuled. See Deep Inventory oli ju peal ja sinu raketil ei olnud mingi storage. Teie soodate selle cargo rocketiga mulle launchpadi. Launchpad ei olnud Ugul Inventory. 3351. Raketil on oma inventory, kui sa maandud. No mis ta selle sinna pani? Ei läheb automaatselt sinna. Läks sinna. Aga sa ei tea üldse, kus Galactic Craft töötab. Jah, täpselt. Raket, kütus ja launchpad tulevad eraldi seal. Kas teie näete ka need message'id Given Rocket Launcher Pad ID? Ei, mina ei näe seda. Okei, okay, ainult opid näevad. Mina ei näe seda. Mina ka mitte. Ei, ma panen selle siia kõrvale või? Jaa. Ja panen siia ühe Moonstone'i alla. Rocket Launchpad. Niimoodi, mul on olemas. I have it. Success! Hakkas minema või? Jaa, läheb üles. Ah, perfektne. Oota, ma vaatan, ega minu silt siin ees ei ole. Väga hea. Lol. Mõtlik on. Aga näemata launchpad ei removind. Mida? Näemata launchpad ei removind ja nüüd tuleb meil järsku veed, et ups midagi jäi maha, on ju. Jah. Nii, yes. Help is coming. Oota, sa näed teda või? Ei, veel mitte. Aga ma tean, et ta tuleb. Can't see it at the moment. Ma lähen oma sildi otsa vaatama. Keep a lookout nagu. Nii, zombi ka vaatab.
üks zombi, see on mingi ainus moob, kes siia jäänud on. Kõik ülejäänud on ära läinud, sest ma olen nad kõik ära tapnud. Nii. Oh, tuleb! Tuli! Tuleb! Malandub! Ma näen seda! Uhuu! Entity Cargo Rocket Name! Uhuu! Yeah. Ta maandub! Uhuu! Yes, land on here! Loodame, see vajutab ise Spacey see kord. Jaa, ta vajutab! Ja ei pane ise Crashi. Ta tuleb mingi hull aeglaselt. Oh. Jaa, mingi... Ta läks nüüd tagasi ära! Mida? Kurat, mul on siin launch when instantly on siin pandud. Jaa, nüüd ta tuleb meile tagasi. Oota, oota, oota on, taad, pane sinna launch when instantly. Pane sinna launch when instantly. Ja siis ta läheb kohe ära, maandub ja läheb kohe ära. Oota, aga siis ta ei ole ju fueled ka, nüüd ta paneb crashi kuskil poole kuu peal ju. Oodame, et mitte. miks sa ei setid seda ära, et launch when resto signal või? Ma panin instantly, et see mul näeks meelest ära, et ma panin. Spacebomb. I'm an idiot, you know. Mul on launch when fuel. Ja nüüd on kõik asjad kadunud, nüüd ma pean uuesti tegema. Oota, ta on kadunud või? Jah. Okei, uuesti. Mul tuli see hull kaua aega. Oodake veel natukene. Oota, nüüd ta tuleb alla, teine rakett oli ees. Okei, tule aeglaselt. Näed, ta tulebki aeglaselt. Nüüd on veel fueli loaded vähemalt panin. Et nüüd ta võtab natuke aega, Toomas tule eest ära, sa muidu... Ja mul on launch when never. Muidu jääd ette, okei, jääga. Oi, ei, launch when... Kõik asjad olemas. Launch when resting signal. Launch when fully loaded ja meil on jälle öö, nii ma päeva panema, sest solar panelidis või energyt üldse. Jep, nii this is going to work. Yes. When fully loaded. Juba oli fueli täis või? Mul on redstone signal panin. Oota, juba oli fueli täis või, siis ma panin launch when fuel fully loaded. Oota, oli ikka. Näed, ta ei raiskanud üldse kütlust. No, kas tuleb või? Mis loogika peal see töötab, ma ei saa. Märik. Tuleb juba maan kõne. No, kas see maan tuleb või? Oota, ta varsti tuleb. Ja tuleb küll praegu. Aatki, see peaks minu juurde tulema ja vaatame seda footage'it, mida ma ikkagi koodin. Kas ta läheb või tuleb teil? Läheb. Läks just ära või? Väga hea. Nii, mul peaks ta varsti tulema siis. No, this way. Oh, ma näen teda! Ma näen teda! Ma näen seda smoke'i. Oi, see ei ole rakett põleb, see on lihtsalt tema thruster. Nii, raketti põle! I repeat, raketti põle! Aatki, kui see oli 56% fueli, kui see sisse tuli ja kõik oli korras. Uhuu! Entity Cargo Rocket Name maandub! Ja nüüd ta ei lenda minema, on ju! Jah, no... See oli nii peil. Ma avan ta enne ära, ma avasin ta enne ära, kui ta suutis maanduda. Te ei annud mulle raketti. Oota, mis mõttes, ma panin sinna... Oota, aga mul oli niimoodi, ma panin ühe korra sinna raketti sisse ja see kadus ära. Nüüd ma panin enne launch uuesti raketti sisse ja see kadus ära, imelik. Lihtsalt cheati. Siin ei ole, mul ei ole op, ma ei saa. Oota, ma kohe panen jälle game mode siin, oota. See üks asi, mida te kõige rohkem pidite mulle andma ja te ei annud seda mulle. Jah. Oota, mida te veel ei annud? Te andsite fuel loaderit, te andsite tegelikult kõike peale raketti. Oota, aga me võime ju tavalise raketti sulle saata niimoodi samamoodi. Oota, võta see vastu, vaata, et launch when... Ja ma teen nii on ägedam. Okei. Ma siis seni panen enda launchpadi siia... Zombi, mine minema! Teid on kaks tükki! Miks sa panid peale, et remove launchpad siis? Niimoodi, rocket launchpad. Nii, launchpad on maas. Fuel loader, paneme sellega maha. Niimoodi. Oota, miks destination frequency 1 ei sobi? Kas sa võtsid selle maast ära jälle või? Ja ma võtsin selle maast ära, sest ma cheatin sisse. Ma juba saadan, sa hakkad sulle raketti saatma. Oi, aah, okei siis. Ja kuidas sa cheatid? Sul on game mode S ju. No jah, ma mõtlesin, et sa annad mulle pärast game mode mitte S. Toomas, mis sa raketti... Toomas, okei, sina oled ka siis kuule, aga kuidas sina... Mis Toomas kuule läheb? Oota, ei, ma panen selle kohe maha.
Frequency, mis null peab Toomas, olema? Toomas, left shift, ära vahimid läbi selle akna, left shift. Oota, kumma olema peab? Frequency 1 või frequency 0? Sinu oma peab destination frequency 0. Ei saa üldse energiat, et juhul lauda panna. Niimoodi, oodake, saadke lihtsalt mingi rakett tavaline. Toomas hakkas värisema, sa panid launch või? Toomas, why did you do that? Mitu protsenti seal fueli sees on, siis fuel loader ei lae praegu eriti seda fuelit. Vaatake right clicki. Oh, hea mõte. Ma ei taha jälle näha, et Toomas Tennisberg on crash. Toomas Tennisberg side in rocket plus rocket.crash.entity. Rocket.appi! Okei, nüüd ma pean veel ühe raketi üles saata selle pärast. Kui kõik meie raketid, see juba on mingi 7 tükki sisse tweetinud, et nagu vahet pole enam. Ja küll piisab palju kütus. Kindel. Ühendu ära, nii ühendatud. Skeletoni minge ära! Võtame siit, ma võtan oma Infinite Battery välja niimoodi, et kõik oksüsel, mis mul järjel on umbes üks veerant, üks heavy tank. Niimoodi, nüüd ma pean see sisse panema fueli ja loodma, et nad ei tulista mind surnaks. Oota, Toomas, kuidas sa siia tagasi said? Ja miks kõik meile fuel loaderid ja asjad on kadunud, et kõik õhku lennale? Okei, plahvatas ilmselt. Okei, ma lendan miks ta plahvatas? See mulle üks alla. Sinu oma. Jetpackiga. Jaa, et on küll ikka küllalt või kütust on ju. Nüüd ma pean uuest ehitava kõik. Anna mulle creative nüüd. Miks? Selle pärast. Ma saadan sulle raketi oota. Nii, bookstand. Unlinked linkbook. Nii. Linkisid ära või? Ma ei tea, kuidas seda linkida. Ma ei saa kuhugi vajutada. Midagi, mul peab üks olema. Nii, unlink linkbook, linking book. Kurat! Loll, oota, teed, ma võtan su ära. Sa oled halvas kohas. Fuck! Rollake skeleton! Kus mu atomic disassembler on? Siin. Kurr! Toomas, siis kui sa järgi kord seda teed poole. Okei, sorry. Nii okei, ma linkisin selle siin sees ära. Linking book. Ma panin nüüd... Selle ma pean ju kaasa võtma. Kas teie ühe linking booki tegite? Või? Ei. Okei. Te peate tegema nagu kodus linkitud link booki ja siis selle peal ma siia panema, et saaks tagasi tulla. Võtta kooliseid jah overflow. Mina saaks selle tier 1 roketi. Mul on üks rakett inventoris. Tavaline rakett või? Anna see mulle kuidagi. Launch pad. Mul on poolteist elu alles, palun antke mulle kiiresti üks rakett, et ma saaksin siit minema minna. Head aega moon code, head aega kõik... Oota, ma kohe saadan, oota ainult natukene. Ma võtan siit kõik masinad ära sõvast, et me ei tule siia tagasi, see on kuuan sit. Ei, tuleme küll tagasi, ära võtta kõike masinaid ära. Võtan küll. Ma panen need... Ai, tegelikult ma ikka ei võta neid ära. No, nüüd jälle otsustasid on järgis. Jah. Nii, paneme siia ühe kompressori. Paneme siia ühe bubble distributori. Vaatvin. Paneme siia ühe... Ja ma näen. Nüüd, okei, launch when fuel fully loaded. Frequency peab olema üks destination frequency null enable. Uku! Mida? Kas sul on see launch controller või on need asjad maas või? Jah. Oota. Selle pärast ootame, mis pidi need olidki nüüd? Need asjad. Oota, mul on liiga vähe elusid, et hetkel vaadata, aga ma... I'm gonna do it anyway. Minu kohal on üks zombi, nii. Minu frequency on üks, destination frequency pead sa panema üks. Destination üks.
Destination frequency üks, frequency null. Mhm. Ja nüüd ma pean set time to noon. Oi, fuck! Saate meteoriga! Ma tapan neid meteoridega. Oi, fuck! Miks neil speed 4 on? Kurra! For the lols! Andke mulle rakett nagu nüüd! Ma ei saa, ta alles loadi fiuli ja tal ei ole not enough power, sellepärast kooma hävitas kõik. Anna mulle creative siis nüüd, et ma saaksin võtta! Ei! Ma tegelen siin oota! Ma tegelen ka siin ja ma arvan, mul on päris keeruline tegelemine siin. Siis kui mind keset õhku tulistatakse dual wielding skeletonite poolt. See on terve bataljon kõiki. See on mingis... Miks on nii palju moobe on? Collecting energy. Enne just rääkis, et sul pole üldse moobe. Enne ütlesin jah, nüüd on siis 7 miljonit. Lol. Okei, ma põgenen oma saini otsa. Mul on nii vähe hapniku alles. Mul on nagu... Ole oma ise enda oxygen bubbles siis. Jah, aga seal on zombid ju. No, tapa ära, Anna. Neid on liiga palju. Nad spoonivad ainult juurde ja juurde. Ah, ma toon siia üles. Ah, you can't come here, can you, nagu. Ja ma ei kaata hapniku on, jah. Ei kaata, jah, mul on 88 hapniku järel. It's enough. For now. For now, jah. For like 5 seconds out of the bubble. Muidu mahub siia sisse 2700, by the way. Ja kõige kiiremini saab otsa redstone. Niimoodi. Oh! Üks ainult sword kukkus maha. Zombi käest, lahe. Aga, oota, on see iron sword või on see mingi invar sword? Oi, fuck, mind snipitakse. I'm being sniped. Sniped by a sniper clan. No, you're not. Okei, nüüd kohe tuleb üks rakett ja Toomas või? Ma võtan oma raketi eest ära. Kuidas ma seda eest ära võtan? Pane launch lihtsalt. Launch, not enough fuel. Fuck! Kus ma... Ootan pea... Niimoodi... Miks see raketi ei launchi nüüd? Sellepärast, et ma pigin launchpadi ära võtma. Fuck! Pane uuesti maha, ma ei saa sulle saata seda. Ma ei saa hetkel! 10 spiderit hüppavad minu suunas, ma olen pool elu järel! Paneme launchpadi maha! Sul ise oli ju mingi hull sul oli ise ju mingi hull hea hull, mingi one shot relv on ju, mis sellega juhtub? Oli jah, aga mul on ämma otsas selle jaoks. Oh my god. Mul on gravel otsas. Lol. No gravel yet left for it. Niimoodi, mine ära, spider. No one likes you. Näe, töötab küll. Niimoodi, oot ei, mul ei ole see launchpad valmis. Üks blok veel, palun. Niimoodi. Tomas, kuule, miks see... Sain pandud. No saad... Miks see rakett väriseb järsku? Oi! Ma 2 sekundit just oli, siis hakkasin vaatas launchima. Okei, nüüd on maas on ja sul see launchpad. Jah, on küll. Tomas, ma võin sind sinna ka saata, kui sa tahad. Aga siis sa pead alles selle sisse istuma, siis kui see fiuli täis on. Ma näen kukus alla. Mul on 6 hapniku järel. See tuli tagasi. Oota, ma tahan baasi sisse minna, palun laske mind lahti. Ma siis saan veel piisa palju kütust, äkki tegi kütust. Oota, miks siin päev on? Miks kõik nii bright on nüüd? Kuidas siin päev on? How is this possible? Mis ajast kuul nagu ilus on? Ja kõik zombid põlevad ja kõik skelet... Ah, kurat, oxygen setupi siin välid. Ja ma saan surma kohe. And goodbye! F 100% full... Kas ma saaksin... Miks ta jälle ei launchi? Kas sa võtsid launchpadi ära jälle või? Oota, kas ma vaatan? Ei võtnud! Oota, ma vaatan, kas ma olen õige... Okei, Toomas, tule siis ruttu siia, sest ta launchib ka siia kahemalt mingi... Kohe kui ta maha paneb selle. Toomas! Jah. Oh, oxygen setupi siin väli, no kurat! Miks sa igakord selle ära hävitab? Ma ütlesin, ma saadan veel Toomase ka.
vaata seda, mul pole oksigen kiire ega tänke ega üldse midagi selle taoli. No võta minu oma. Ma viiskan siia raketi, et maha eto. Kompressor, mul on siin vaja. Kus on see on? Nii. Oota, kui palju elusid mul järel on? Natukene. Nii, seni kuni mul on siin vähemalt natsa elusid järel, siis ma olen rõõmus. Ega sul mingid kolmandat ei ole igaks juuks või... Kolmandat raketti. Mul on juba slangraid. Võtlen kolmandat oxygen tanki, et on nii... Okei, Toomas, tule ruutuse raketti, on kohe fully loaded, noh. Okei. Näe, nüüd hakkaski kohe launchima. Nii, siis sada. Niimoodi. Oota, kas on ikka 100%? Jah, 100%. Ja ma hapnin kaab ära. Nii. Kas ma palun saaks... Toomas, oota, miks on niimoodi, et siis minu käe... Kui ma vaatan inventori ja ma vaatan sinu raketi, sinu käe... Minu käsi nagu lehvitab sulle. Jee, bye bye. Jah, täpselt. Jah. Ma alles nüüd panin täällä. Okay. Automaatselt nagu lepitab seal või? Jah. Hei, kas te linkisite ühe raamatu seal ära või? Ei. Kui... Seda on vaja, nüüd me saame kuule, aga tagasi ei saa. Tegelikult ei ole midagi. Mina saan tagasi. Okei, jah, te tulete raketi... Ma toon teid raketidega tagasi. Mul on plaan. Lihtsalt antke mulle kuradima rakett nüüd. Okei, nüüd jäi mina kuu peale kinni. Tehke siis edasi nii targuti juppe. Kus sina oled? Sõidan kuu poole. Miks sa kuu peal kinni oled? Ma teen, ma okei, ma toon sulle veel ühe raketi. Okei, kui sa... Dear one locket. Launch when fully loaded. Toomas, kui sa crashid, siis sa pead minema... Oota, kohe saame teada, mis suunas. Selles suunas, mis on... Nüüd see, nüüd üks raket kohe peaks tulema. Sa pead minema... Lä... Mida? Kuidas ma surma sain? Ma vaatasin kaarti. Zombi. Kas mingi zombi? Jaa, zombi. Mingi zombi tuli minu baasi. Zombid võtab minu baasi üle. Jep, nad on minu baasis. Get the fuck out of my base. Oh jee, rakett tuli! Toomas, nii anna mulle mu rakett! Give me a rocket! Ma kukkin juba raketist välja. Ei, sa oled raketti sees. Ma olen jetpackiga. Sa oled raketti sees minu jaoks. Ma tulen alla. Sa oled ikka kuu peal, Toomas, või? Kas oled ikka kuu peal, et nii, et jälle terve launchpad ei lenda õhku või? Ei, see rakett vaadus automaatselt lindselt. Ja. Nii, no, Toomas. Lase nüüd, palun. Mikko on läbi vajul. Anna, kas sina ei ole siin raketti sees? Sa oled siin raketti sees? Toomas, kas siis, kui ma vajutan Space'i, kas siis see rakett läheb launch and fully loaded? Toomas, võin ma siis raketti võtta? Miks ei launch jälle? Kas te ei ole niimoodi, et kas te ei võtnud jälle ära või? Ei, mina olen juba viirus 200. Ja ma tean, see juhtub minuga varem. Kas te ei võtnud seda launchpad jälle ära või? Ei võtnud veel, sest Toomas ei anna mulle raketti, et mina saaksin linnata tavaliselt. Kuku läbi, ma ei tea. Või kuku see raketist välja. Pane shift, vaata, left shift. Okei, nüüd. Näed, vaata. Nüüd teeme selle raketi katki kuidagi, kuidas? Launchpadi katki. Ei! Hüppa sisse, ruttu! Kus see on? Nii! Läks! Tšau! I'm going back! Näed, see on üks teine launchpad, kui sinul on üks rakett, siis... Ma saadan just ühe tavalise raketti üles, et Tier 1 rocket. Okei. Kas ma saan... Ma seal sees ei peaks... Toomas! Vaata, kui mina... Aga ma saadan ta üksi üles, et kui ma seal sees ei peaks olema nii, et ta ise paneks space'i, et ta ei paneks crash'i. Kuu sisse. Ta vajutab ise see space'i, kui sa... Skeleton! Nüüd sa saad aru, või? Oota, paiko on ju päev, miks nad ei tule. Ja nüüd ma saadan teile kargo... Oota, see oli unlinked linkbook või? Või linking book või? Ei, sa pead võtma ühe linking booki ja siis sa pead seda... Oota, ei, ära tee midagi, ma tean, kuidas seda teha. Sina ära tee midagi, ma tuen tagasi, I will fix this. Ei, ma just... Linking book, okei, mul on see. Ei, sa ei oska.
Sa ei oska. Oskan küll, ma teen meie seal, meie baasis teen parem klõptu sellega. Aksel, ma tulen tagasi ja siis ma teen ise. Ma saadan sulle sinna, see mulle meidi nüüd raketti juures üles saada. Ma juba lendan. Aga kuule, toksin seda, ma sulen oma raketti sees ära. Ma arvasin, ja... raketides on see support system olemas. Mina arvasin ka. Ei ole. Õnneks ma siin, õnneks siin ei ole skeletone, kes mind tulistavad. Okei, Overworld, Center Dimension. Nüüd, kuna mul ei ole parachute, siis ma lihtsalt kukun suvaliselt alla. Oota, kas sa iga... pole parachute. Ei, mul on need long fall bootid ju. Okei. Okay. Ja kops. Ei, jetpack on mul tühi. Sa talve. Ei, ma spoonisin. Ma olen mäebaasist umbes, ma ütlen 200 meetri kogusel. Okei, tore, vähemalt see jälle ei lasnud launchpadi selle kõhku, et sa kukud sinna alla tagasi, nagu Toomas tegi. Ja ta lõhkus kõik ära. Mäebaas 300 meetri kaugusel hoopis. Sellepärast tukku saigi mingi kuul palju kordi suuruma, et Toomas lendab jõhku kõik. Muide, mul on selline asi ja ma ikka peidan uku sildi peal nende moobide ees. Ja ma tean, see Save Me silt on mind palju rohkem päästnud kui teie. Mul on selline küsimus, vaata see minimap on mul mingisugune seal üleval parem, samas kohas kus oksigeni näiduk on. Jah. Näiduk. Jah. Is there any way I can do something about it? Jah, võta lahti selle minimapi settingud ja pane nad teis üle see nurka. Mis nuppu ma vajutan nende jaoks, sest ei ole reis minimap? Ma ei tea. See ei ole ka vaata ise võta controls lahti, see on igal inimesel erinev, kuidas ta seadistas. Okei, okay, ma juhul lasti tagasi, ma olen 100 meetri kaugusel. Ja ma lähen siis, ma juhan koju ja siis ma lähen jälle kosmo, siis ma lähen jälle kuule. Ei, ma olen 40 meetri kaugusel. Ma ei tea, miks ma küll 300 meetri kaugusele selle raketiga läksin, aga noh... ma sellest, et ma kuu peal, ma läksin hull palju, mingi 300 meetrit, ma läksin lihtsalt suvalises suunas. Et ei lähen nagu ots üles. Nii mäe baas, nüüd ma olen siin sees. Ja ma lähen kohe kuulada. Oota, unlinked linkbook. Paneme selle... Linkime selle masinaruumi. Niimoodi. Nii ma lähen sellega, mis on Moon. Sellega ma lähen kuule. Bookstand. Moon. Kas sa panid bookstandi ruumi selle? Jaa, panin küll. Nüüd ma olen kuu peal. Pane silt ka, et Moon. Nüüd ma kohe panen Overworldi selle asjaga maha. Linki book Overworld tagasi. Väga hea. Nüüd ma craftin ühe ukse. Meie asja jaoks sinna üles, mis meil seal on. Meie baasi jaoks. Meie moonbase jaoks. Oppa, siin alla nüüd zombi. Ja ma tean. I know. Mis teil on nende zombidega, nagu need oleks suur raske ära tappa? Tule Overworldi tagasi. Toomas. Puppa, ma ei näe seda. Minu baasi sees. Kuidas sinna sisse saab? Pead katki tegema, sellest mul ei ole ust hetkel seal. Miks? Sellepärast, et see oli desperate. Mii kuul praktiiline on ju. Jah. Siin teed on mingi zombi. Ja tapad ära oma mõõgaga, mis iganes sul on. Panema saad siit. Kas sa nägid minu oxygen code altarit või? Ei. Okei. I'm too busy being scared. Ma olen miinus 4500. What's happening? Ma sõin boiled egg lihtsalt. If in doubt, eat boiled eggs. Not if in doubt, it's when in doubt. Oo, hei, tea mis ma leidin, tea mida üks zombi droppis või? Osmium sword. Osmium on hea, jah.
ma ei tea, kui palju haiget see teeb. 8 attack damage. Siit. Päris pro ju. Oh ja seda ei saa craftida, see ongi ainult nende zombide käest. Ikkagi suhtid. No millal ma nüüd siin spoilin? Ma olen kohe miinus 10 000 juba. Kohe muidugi tund ka ja lägid, et... Hop, nii. See on siis praeguseks kõik ma aega rohkem liitiga mängida ja pean nüüd tundis seda tegema. Selleks episoodiks, jah. So, me oleme tund aega siin olnud, aga... Ja, oleme veel tund aega. Tšau!